Santai, coy. Mesti joget gitu. Aku main buat lalai ya, masa. Ambil malih nah. Paus, paus. Nah, kadung kesemang gitu. Bla, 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 suat, suat. Aduh. Apa pi malih? Aduh, luar biasa nunas kemenangan untuk penabuh ruin. Hebat. Calonarang matiang ébékné uli. Ébékné, ébék. Ébék, ébék. Ébék. Pang si, ah. Cik, cik, cik. Bin, bin. Oké, suksma. Né mara madan Calonarang spektakuler. 2 tahun sekali among kén Désa Banjarangkan yang luar biasa. Hebat. Dija bin ngalih gumi sugih kéné tongos mapayas kén monto maan minuman Coca-Cola. Jak sing kuangan minum ini kéto ja sugih nyama di Banjarangkan to. Penyanggra hebat. Teka uling ditu, wih, watangan makalung mara. Yén ba Calonarang nika ke betelu, sesuunan, bondrés, watangan. Jak pasti, nggih. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Rika ngiring malemos. Bondrés kerauh. Yé, yé, yé. Anita, kamu ke mana tadi? Yé, Alex. Sing Anita dan makanya luar biasa, asal ba Calonarang kéné ja demen tiang. Apa mawinan? Bukan hanya sekedar bagaimana kita menampilkan Calonarang, tapi bagaimana kita mampu melestarikan seni budaya Bali yang kita cintai. Makanya né ancung tiang jempol sami-sami. Persatuan dari empat banjar ini. Banjar Sinden di sisi tengah. Ih, Banjar Tengah ya ini. Banjar Alas. Apa ada lagi? Hah? Selat. Banjar Selat, Banjar Uripan Angin, Banjar Pagutan, Banjar Désa. Hah? Désa. Désa, empat banjar. Hebat. Madué Pura Dalem kalih, Gajapati siki. 2 tahun sekali Calonarang. Kalau tiang boleh usul ring semeton tiang menyarankan, usahakan tiap 6 bulan, nggih. Tiang siap ngatur ngayah riki. Masalah honor jangan dipikirkan, serahkan ke prajuru Ida Dané. Nggih. Uling tuni tiang matur nih ibu-ibu ada sing ngira munyin tiang bungut ya orta. Adi ada lemu bungut ke benyah. Dan kéngkén, Bu, nak titiang prinsip wajah boleh jelek, yang penting otak intelek, perut boleh gemuk, yang penting prestasi melambung, tampang boleh kriminal, yang penting hati orisinil. Apa gunanya wajah tampan tapi hati tidak beriman? Apa gunanya wajah cantik bagai bidadari tapi hati mengandung bakteri dan tai meri? Yang jujur, nggih. Ayu Nita. Nika Nita, niki Ayu Nita. Ibuné nika nih. Bu, ibunya? Tan. Nggih, ampun, nak dengki dia, bukan benar, Bu. Ibu, ibunya, Tan, Bu, Tan. Makanya kénten, iya, titiang né jujur, biar jeneng jelek kéné, Bu, kurenan tiang né jegég. Yang niki biasa menyarankan, tiang panggih, tiang ibu-ibu, mapakaian sederhana yang kurenan tiang dan, Bu. Yang Bu, kurenan tiang maan ka pura nika cara naga banda, Bu. Nggih, masanggul gedé. Ngisi bunga emas imitasi. Kalung nu moné gedé, Bu. Tapi tulah idup alpaka. Dini magelang India 50, dini magelang India 50, yang iya maan muspa kalah kleneng mangku. Akhirnya muspa buyung, krongsoeng. Tumedun, krongsoeng. Gitu, gitu. Masalah. Makanya gitu, yang ngelakuran harus sayang. Angkala tiang nunas niki ring semeton titiang ring Banjarangkan, ané lanang-lanang terutama sampun pernah melarang seorang wanita untuk berhias, Pak. Kadang kala raga dadi nak wani dija, ego raga, Pak. Nyi mapayas né, nyi cang magaé, gaé bangunan telah, awak cang selem telah, awak cang anu kanti tumasan. Nyi cang mapayas né, nyi jumah jangan salah. Nak luh to jumah gedé anu gaéné, Pak. Nyambat ia, manting ia, nyakan ia, ngurus panak ia, ngurus matua ia, matanding ia, mabanten ia, liu tugas nak luh, makanya berikan dia untuk berhias. Kenapa? Di mana kebahagiaan seorang wanita ketika dia mampu merawat diri dan mempercantik diri, itulah kebahagiaan wanita yang sesungguhnya. Makanya tiang masalah kurenan ampura, niki ibu-ibu tiang yakin mau matangi pasti buka peken kan? Ka peken, mara buka paon, nyakan, suud nyakan, maan manus bedik, ngurus panak, watin masuk, nanding manten saipan, mara maan negak, yang kurenan tiang ten. Mara bangun langsung ka meja rias, mapupur. Suud malistik, mara ka kamar mandi masugi. Kadén jero mangku nduk kurenan tiang. Angkal yang kurenan tiang maan ka pura nak konyang komplain dugas né telah puun anu PKK né bano, jani ba ngelah HP baru, ibu-ibu jani nak konyang ngelah HP harus jani karena jani ba lén jamané kurenan tiang contohné. Ya jaman pidan ibu-ibu ka pura jamané spiritual. Ya jani nak ka pura jamané selfie-tual. Kan di pura sing nu macencana HP jemah malu, ba nyemak HP, ba ngalih ruang, ma, mai, ngudiang foto. Ba bergaya gitu, srek. Ba bergaya, yang kurenan tiang lén jani ngelah HP baru, jeg ma-TikTok, bagian ngerjang nih. Hai guys, ada lima kiri né misi HP, lima tengah wani si dupa, ngerjang ini. Hai guys, aku lagi ngerjang guys. Ini sama Ida Betara, itu Betaranya nelik guys. Ini lihat guys, lihat ini teman-teman guys. Jeg tungkul matané di HP, sing benota dupané di sanggul timbalé lekad. Makudus nak timbalé. Ah, désa nah payu sing baang ka pura, Bu. Angkala kéto nyén kurenan, tapi yang masalah sayang, sayang. Harus kita sayang, karena apa? Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Kalau tiang, yang gua masalah kurenan sayang, yang riki kan demen yang jero mangku bersih-bersih. Jumah tiang, Bu, jero mangku, konyang, Bu, sia lah bagian. Senin iya, Selasa iya, Rabu iya. Kalau uling putih dadi coklat, perlu iraga ngajiang jadi jero mangku. Karena apa? Siapa yang kita akan sucikan kalau bukan kita yang menyucikan beliau? Kadang-kala kénkén lambat mangku udik nak dengkik, oh. Coba menyang ada ngayam lambat, ku, ngale ku, gitu, Bu. Dengkik mangku coba, ini mani Bandung pejabat kok 16 ya, 16 kanjur. Padahal ini muput yadnya jero mangku, makanya hargai seorang jero mangku. Karena apa? Inilah yang akan mengantarkan doa kita bersama untuk nunas ica ring Ida Betara. Kalau saya tiang menghargai ini, Bu, jero mangku, jero mangku ampun kénten linggih. Warung mau buka gitu. Nah, ampun lingsir penyakitnya, ampun sasam surat. Nah, kalau ibu-ibu sing nyalang, Bu, umah tiang, Bu, mémén tiang asam urat masih, Bu. Kalau yang jana tua harus sayang, patut kalau nyaman ini sokir, hati seperti lemo. Asal bawa ajang ngomong, sing dia makangin makaut sing ngerti ajang ngomong. Né cén patut saut, né cén sing ngomong né kangin makaut. Jok dia lakon itu mau. Gir. Gir. Adah, pules dia di. Gir. Ini cuma lengan ini. Gir. Adi cing ngebles pesu dia. Apa cara Cina pesu magelangan? Eh, lemah lengan pesu tu. Sing ngebles kéné léklék cing mau pesu. Gir, ayo, pesu, pesu. Iya. Berarti pesu. Gitu. Hah? Pecah malu. Mana pesu? Mana pesu? Hah? Ini? Oh iya, nanti apa lagi? Mana? Pesu lagi. Sing tau sing lagi, baru apa lagi? Anu, borang lagi. Sing langsing mah bener kocok langsing. Kocok malu. Kemo nak ngocok langsing, dia kemal imajin. Kéné dua sana sih. Sing kéné, ya raga pragina ba biasa ngisi langsing kéné kali mo. Hah? Ya néné mara-mara, mara kéné ngisi langsing. Saya biasa sih gitu. Sing kan? Ini mara-mara kéné biasa nih. Ini mau pengalaman. Profesional kéné. Ngocok langsing malu. Ah, cocok, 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 cocok. Mana gitu? Langsung. Apa? Apa dong, sing rasa? Dong orang itu lah dia. Eh, apa masalah sana? Apa masalah cing melengah cing? Lah mati sekegong nih. Alit-alit dijo cing alit sekegong ini mantap nih. Tukang gerong besiap. Aduh. Cing pesunya cing dia gini. Masa? Tahu. Ini apa gunanya? Apa cing, apa cing, apa cing? Enggak, gini, enggak. Apa cek, apa cek, apa cek, apa cek. Jadi macam-macam diajak Ida Batara. Apa saja, nih? Nih, Ida Batara. Kenapa? Kenapa Ida Batara? Nih, Ida Batara, bagaimana ini Batara, Batara, Batara? Nah, gitu zaman jadi pada wae. Batara. Silakan gitu. Inggih. Apa cek, apa cek? Apa cek, silakan gitu. Kita di versi luar nih. Ah, versi luar. Iya, di Bali. Inggih. Apa sing ada, apa sing ada? Apa sing ada gitu? Nah, ada nih gitu. Nah, acara apa nih? Hah? Resepsi. Oh, resepsi. Wah, udah kita nih resepsi. Cik, lengah, cik. Cik, lengah, cik, udah, cik, pedakot. Cik, pedawa aja ada hidup dalam lagi ini. Lengah, ya. Nah, lagi itu. Surah, ada pada orang yang mungkin. Nah, suara apa sih dia? Suara apa ini maksudnya? Nah, saksi coba. Jumpa, iya, jumpa, iya. Ida mau melinggih di tinggal lihat, di tinggal lihat melinggih. Kéné tinggal nak monit tegeh nih. Kenapa disebut tinggal? Kenapa? Karena tinggi. Aluh, aluh, san bungut, Cik. Kenapa disebut tinggal? Karena tinggi. Iya, makanya. Kado aja tinggal naik ini, sing dia tinggi. Sing tinggal ada aneh. Apa? Anu ada aneh tuh rumpun, ada aneh tuh. Iya, di sini. Ada. Tinggal cuma aja naik ini. Berarti anu ya, jero bunut ini sing nang endi ada apa? Sing melengah, Cik. Ini muni. Di mana? Ini kalau muni. Inggih. Biar ada tekakan dia. Di jauh. Cuma aja. Masa tegak? Kurang, kurang meter, kurang meter. 60 senti kan. Lah, Mbak, Kéngkén. Tinggal. Nah. Tegong pemuda, nya, pada pemuda waktu. Sakit, Banjar Angkan. Apa? Banjar Angkan. Apa? Banjar Angkan. Banjar Angkan, Kecamatan Bakas. Wéh, Yen. Kenceng, kenceng, bungut ceritanya. Apa, apa? Awak, ci Banjar Angkan, Kecamatan Bakas. Apa kecamatan? Banjar Angkan, itu bukan kecamatan Banjar Angkan. Kecamatan. Désa Banjar Angkan. Kecamatan Banjar Angkan. Angkan. Kabupaten Semarapura. Nah. Klungkung. Klungkung itu Semarapura. Di tengah Klungkung ada Semarapura. Ya, di sisi apa ada? Pasih. Ya, salah satu pasih yang ada di Klungkung adalah apa? Pasih yang tidak mau diam. Apa dong? Kotak, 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 kotak. Patawang, gitu. Dan tegal yang tidak boleh kecil ada di Klungkung. Apa itu? Tegal besar. Ya, dan desa yang tanpa batas juga ada di Klungkung. Apa? Losan. Dan ada juga desa yang menunjuk benda. Apa itu? Tojang. Ah, juga ada desa yang memerintahkan anak-anaknya. Apa? Good morning, good morning. Dan ada juga desa yang untuk di rambut. Apa itu? Gel, gel. Gel, gel. Gel. Gel, gel. Dan ada desa yang membuat gamelan. Apa? Tiengan. Iya, iya. Apa benar? Ya benar ya, artinya nak gaé, Neng. Nah, ada desa yang desa yang nih boné aneh. Apa itu? Nyalian. Ada. Ah, desa yang nak cenik orang enak. Apa itu? An, an, an. Ada desa yang suka menggonggong. Apa? Anjingan. Ada desa ada yang di kepala. Apa itu? Bandung. Bandung. Oh. Di Semarang. Ada desa Takmung. Oh, iya, kawan. Ada desa yang apa? Ada desa dendén di betian nih. Apa tuh? Akah. Betul. Ada desa yang senang memperkosa. Apa? Bakso Bali. Ada desa film gancang jenenge. Apa tuh? Satria Baja Hitam. Satria. Satria. Ada desa yang tidak pernah bersih. Apa itu? Kusam mau. Ada desa yang sangat bersih rambutnya. Apa? Keramas. Keramas Gianyar, Bojong. Ya, ayo. Ini coba joget-joget siapa namanya? Kamasan. Kamasan dah, beli, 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 beli. Beli, beli, kita dulu sekarang apa? Ada gua yang terbesar. Apa tuh? Gua Lawah. Betul. Ada masih gumi buah-buahan. Apa tuh? Manggis. Oh, Karangasem tuh. Cing, apa lah, cing? kenek sebenarnya. Gumi Klungkung, gumi luwih, ya satuan. Makanya hebat, dia pun tawang gumi luwih, pelajaran masih ngane menawan etika, nih. Enggak? Etika. Di rumah nih. Rumah etika. Etika, sopan santun. Suba icén aja panitia nasi kotak, boda aja limang sopan, suba gelah. Sing sopan medar, sopan santun. Oh, santun suba kasawang itu dengan guru. Ya, dia kecuh juk begitu. Nah, kecuh macam. Iya saja dia. Wih, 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 kita gitu aja. Mana aja kecuh juk, nah, kita yang kecuh. Tapi jangan lagi itu nih, ada sing Aja yo, dia aja cing igal-igal lah, belum aku nih orang menang-menang ada Cina ngisi wikan-wikan nih. Pagino liu dini. Tawang, Jang. Tuh, di tukang bapang, Gung Aji. Gung Aji. Bapak. Gung Aji. Bapak tentu sudah lagi. Yang sebenarnya dong. Apa dia? Salah satu. Oh, yang sebenarnya dong. Ini dia orang Ji. Ini. Gung Aji tukang bapang baru dini. Gung Aji dong. Gung Aji, kene itu. Oh, ini cerik lah. Ini sisi rambut orang kita. Misi Dorin ya. Oh, kenapa seperti itu? Kenapa? Karena raganya selesai mundur hidup Betara. Ini kan surat-surat cocok gitu. Nah, terus aku raganya gebukin rasanya. Tidak kan biasa aja nomor. Tidak gelap sini. Cibu Bang Walek nomor satu. Nah, sekarang kita berbicara realita, membicarakan sesuatu yang benar itu bagaimana kemana untuk kita? Kalang Dorin gede soalnya. Gimana? Dorin mau kumis. Jadi sih makin gitu. Jong bagi canggih juga kene-kene. Berarti sih makin jong. Kenapa? Mondo cili dunia lu. Semua gitu. Weh, kenapa ragane sing makin? Kenapa? Karena kuping ini sehat-sehat. Aku satu lagi sing bilang ya ragane. Gitu caranya. Kumis cara jebak. Eh, ragane mah takut di dekat. Ya uno. Lapor kebuah. Tapi nih, mari saya nemen. Nih, baru pecalang-pecalang hebat, gede-gede sih cara jumah jadi mengui. Pecalang berak-berak. Jadi ada anak raung gede. Wah, wah, mental pecalang. Ini nih. Wih, segap. Macam-macam. Enggak. Pecalang berat-berat, bendong nih gede, sih gede. Udah pecalang apa bendong? Ini gede-gede. Ada. Si Dijo cing ada pecalang, udah pecalang apa bendong? Keras apa? Sing. Itu spesial bendong dong. Iya, bisa besar, bisa kecil. Bendong apa bisa besar, bisa kecil? Ini namanya pecalang, nih. Tegas, sigap, gede-gede. Kenapa disebut pecalang? Kenapa? Pecalang itu salah satu ada madan pengama ri sejeroanan kawentenan. Nah, apa arti pecalang? Pecalang. Pe. Pe artinya melakukan sesuatu. Pecalang, pe artinya melakukan sesuatu. Nah, nah, nah. Pe. Pe melakukan sesuatu. Ca. Ca itu adalah salah satu bentuk daripada urut ada madan, apa bahasa Bali? Anu ca, salah satu. Lang. Lang itu adalah burung yang merupakan saudaranya daripada kokokan. Coba pikir. Dija, dija ada elang, masaudara ajak kokokan. Sing aman, ada. Ya, kenapa lu? Elang itu predator, sing ada elang, dija sing ada elang menyamar kokokan. Kenapa ajak kokokan? Yang ada kokokan dicari, ada apa predator, kena, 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 kena. Predator! Oh, cek mau juga nih. Predator di melengah, sing ngomong predator, sing pemakan, pemangsa. Benar. Itu predator dan nih. Benar. Elang itu termasuk predator sing mungkin menyamar ajak kokokan. Tawang, Cang. Kenapa saya sebutkan menyamar? Kenapa? Yen elang tuh burung apa sih? Burung. Yen kokokan tuh? Burung. Makanya disebut dengan bangsa unggas. Tawang gitu. Ilmu biologi itu tawang. Wah, ada bicara. Nen malu. Burung tuh unggas lah. Iya. Beh, sakit. Nah, jadi sebutkan binatang yang, sesuatu yang bersayap. Nah, apa? Ayam. Betul. Bebek. Betul. Angsa. Betul. Burung. Betul. Sing bener lagi, Ben, sing. Apa? Kapal terbang. Ci orang binatang, ci maro. Ci orang yang bersayap. Layangan dong bersayap dong. Sesuatu yang Ginceng. Ci sing si sayap, gepes, si dia kira. Bilang ci lo. Apa udah? Apa sih kayaknya? Man. Igal gua. Nah, sama tuh ya. Igal. Lah. Dia nggak ngerti, Ji. Ngerti nggak ngerti? Headset aja, headset. Dan tadi. Aduh, gawat sana. Gawat, ya. Tapi udah salah. BMKG menyatakan air di Batu Kotok ada tiga. Kan kayun kénten dagingan jepun kali. Iya, pacaran harus. Ya, mau kumis lagi tuh masih mau wibawa. Apa wibawa cinta ngajeng komo telah baso nekek. Ya, makanya di sentri terhindari. Nah, mana ngatur ya? Tidak nunas ring segegong, tapi bisa yang lain? Hah? Hah? Segegong. Segegong. Gurnita. Gurnita. Gurnita adalah salah satu bangsa yang ada di laut. Gegurita. Sejak awal sih satu. Salah, salah, salah. Nah. Gurnita. Sami. Gur. Gur itu salah satu. Gong. Gong, betul. Gur. Nah. Nita. Gurnita. Gurnita. Berarti ada laki-laki dan perempuan. Wah. Kenapa begitu? Karena konsep dualisme ada di gamelan. Ada polos, ada sangsi. Dirangkan sing ada yang kedua kan. Apa usah tawang ci kena gamel masih nawang apa? Apa? Apa tawang ci kena gamel nesok ci? Ini gamel apa nih? Nek malu dua, dua tuh. Pitu. Sekat pitu tuh. Pitu. Yang pitu Semar Guling, ah. Apa beda Semar Guling ya gong kebyar? Gong kebyar tuh lima, lima udah ada pokoknya. Makanya pelog lima ada. Ini ada, ada pelog. Eh, yang pelog dia menjalan nih, pelog tuh, pelog. Oh, pelog kan ada nih tuh. Yang saya nanti dia ngelawasan ada nih saya gong pada wangkil. Tadi saya gong. Karena cara berarti depan. Sing, berarti kamu sangat miskin tentang pemahaman. Yang saya gong kan? Saya gong tuh makanya pelog semua kan? Hah? Iya, ada saya benar. Mana selendro? Selendro deh kan? Iya, selendro semua lagi. Eh? Dan ada orang motor, kan di sisi jalan selendro. Cara ngulung-ngulung nak jernih. Nih, kalau mandi. Nah, Gurnita Sandi. Gurnita Sandi. Om Swastiastu. Tadi dia ke Badung tuh. Ini kadang-kadang ke sesuwun. Sesuwun ini. Nah, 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 apa ya? Dekorasi wayah di sini kali kene. Mana lebat dekorasi kene jebuk gue. Ijo cingali gedang bentik di aspal di tinggi. Nah, nah, nah. Di pegambar di sini mau balik dia. Gurnita. Tukang suling kondisikan nyonyokmu ya. Besok belikan BH itu. Nita, jangan ketawa ya, Nita, ya. Nggih. Bengeh. Sambung. Gending sih, gending kan. Igel pancikir, igel pancikir. Nih, Betara. Song, batak, song, lindung, pici-pici, binga-binga, belau, cupel, nanang, nanang, ujang, cupel. Caranya aja. Don tatap. Don dape. Ameba bé mali. Lampu merah, kan langsung ya, kan? Gila. Lemo sing bertanggung jawab itu. Timpal orang ngigel. Ya, kliang banyak. Sing kéngkén. Nah, nah, duduk, lah, ya, duduk. Bang, benang dong, sih sebenarnya. Ya, kumpul itu di mana, cek, kedet, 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 kedet. Watangnya bangun semeton. Watangnya bangun semeton. Oke. Berarti menang dalang Jogja. Jadi gitu. Bangun watang. Ya, ya. Wih, sana aja cara bejok leput. Nih. Main, Kak. Semua apa? Main. Orang jadi tengil di baju, maju deh. Kasih buat aku. Halo, apa kau sekarang? Jebak. Cening, cening penawa. Gaya, Ci. Misi cening-cening penawa, men kain sah, Ci. Paling mangkano jadi lemah. Matur. Kawan Bisma. Matur lah, Ati. Casi metakon matur mula, Ati. Macem biweh. Ini biu. Kunci matur. Sing. Matur, speak, speak. Speak. Ija lindunge. Ija alih lindung. Boleh ngapa speak? Speak, speak. Sepatu ke speak ada. Cek kaos, eh. Apa dia kaos, Ci? Nak kaos. Ci, sangat dulu, Ci. Ada sangat. Ngomong. Kaos lalu semara sepatu. Eh, ngomong sih, ngomong, Cang. Ngomong. Jengki lemak kencang. Iya, kok cerita kok, dia nggak bisa ngeledek sih, Nay. Oh, ane ngelenteng tuh punya nyo, punya gedang. Tadi ngelenteng, Bang, iya, punya ada. Eh, sing ada punya nyo ngelenteng, itu sing ada punya nyo ngelenteng. Ini. Dijau. Cuma jangan. Tinggian. Kelenteng. Apa? Apa? Halo, he. Sing usah orang. Sing lagi. Boleh cek, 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 masa jangan igal jadi. Boleh cek panitia ini di banyak rangkang, boleh cek dong, kali nyomot cilek, cilek, cek main bareng. Hah? Lomba tidak di pergi, no, deh. Cak jadwal ke benar main, udah cek milu main. Ini cek udah main. Inggih. Coba. Coba, nggih. Itu udah mau jadi ya. Nek cunjo kamah cang pos ya. Pang boh nas cai. Adi nas sekian boh, yang tahu awak sih ya. Aja nih, mau nyinci udah main ya. Coba. Coba, nggih. Ikan cang nih. Ini si barang nih, si mobil, si udah main ke mobil kan. Oh, aja buka aja pintu mobil dia. Eh, kemarin nggak, si cang ngencah, si cang buat ngencah, buka aja pintu. Ijo, ci ngencah. Di diwang, ci. Aja diwang, cang, cin, ci. Di mana, Gen? Diwang, ci, jon, cin. Eh, kemarin nggak, ci, di itu, itu cang ngencah, dong. Oh. Di itu lagi mesu ngencah, cang masa cang di diwang, cang ini, dong, ngencah. Anak naen, cahet, tegul, ban. Karet. Banyak ngemu ya. Bungut ci ngemu di malam ngaji. Cang, cang, ci, cang, cang, jelek ke mobil, cang. Oh, ci ngencang ke nae dibuka ci pintu mobil ci. Eh, di malam ngaji, cang pesu le mobil, cang, makanya buka ci pintu, cang. Buka ci pintu, cang, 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 jelek. Jadi, tuh, berarti cang mencelap. Ini cang dah buat tiba, ci dah buat, eh. Nah, ini kena, cang. Ini masih lebih apa, eh? Ci sing ngerti. Ci sing ngerti. Ci sing ngerti. Kecil dia si main. Iwang caci. Kikih cang sungkit cine. ngerti to? Engkén? Ia sing ngerti. Engkén to? Saya sing ada, sing ngajak ia main, ia mending ke mobil kan? Apa? Hah? Mobil, eh? Hah? Udah gitu, ning lah mobil ini. Sing? Ada ciblek ini. Udah ciblek ini mobil, mobil. Yang encéné diwang cai. Ning lah diwangé. Cang. Diwang cinciné. Oh. Itu cang apa? Oh. Berarti ciblek, Pak. Engkén cang beli encén? Cang diwang encén cie. Ditu cang dong ngencah to. Oh. Men ditu cang dong ngencah. Masa cang dini cang ngencah? Sesakit anu cai. Oh, benar. Sakit di mana? Diwang ci encén. Ada diwang cai encah. Iya, mau kita diwang ci nang ngigel, udah ci main ci ngigel. Diwang cai cara odalan. Iya. Meci odalan diwang cai mah. Encén cang cie. Iya. Ya, udah cang encén ya. Eh, beli komplain ci baru ci oleh encén cang. Ci udah cang encén cie. Cang encén diwang ci kan serem ci, ci paling sal ci dia mau. Nah, silakan bekadung encah ci diwang cai. Nah, kurang ci jo. Kéné. Eh, kéné, kéné. Maksud ci ngomong apa? Kéné, kéné. Maksud ci ngomong, udah ci nakon kurang cai. Udah kurang cai nakon ci. Né kan komplain ci. Pedih ci. Né cai sing pedih ci, udah ci nakon kurang cai. Cén gedé nang aung diwang cai kén aung kurang ci. Sekengken, eh. Oh, yang anu, Pak. Wéh, ini malu. Masalah ngencén diwang kéné sing. Nah, ngencén diwang, iya, cuma dengah. Kéto. Cang ngencén ditu, cang to sing bermaksud ngajak ia main. Sing main. Ia mencelep di mobil, cang. Ia mencelep. Tahu sing nawang. Lu masih nawang apa? Rajin mah jadi ilmu, kan? Ngerti sing ia. Eh, tinggi ilmu sing ngerti sing cicing, kan? Bé. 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 Bé, bé, bé. Bé, bé, bé. Coret, coret. Coret. Kangwa kita niki kangwa. Wong paling beneh cing, paling beneh paling mangkano, kemudian gitu. Nah, kéto nah, dua tantang itu. Bin mani abo nak diwang cai di mobil ci jang. Iya, bisa. Ayo. Iya, bisa. Tuh bersihin diwang kadé. Mani dia cing ibu kurang cai, bin dia kurang cai ibu ci. Oh, nek kurang ci mula ibu cang. Adi. Adi ibu ci kurang cai. Men nak kurang ci nak luh kan ibu cang doh. Ya nak muani kan bapak cang. Eh, sing itu maksud cang. Dah ibu dah kurang cang orang bahasa ni. Udah aja yang kurang cai. Nah, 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 nah. Nah. Nah, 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 gini, gini, gini. Tidak di ngencén diwang cang eh. Hah? Oke. Nah. Dia mani kurang ci kan cén cang. Malu, malu. Sedap. Hei, dia sing ngawang-ngawang ngomong, men kurang cai ngencén ci, men kurang ci kian. Nyang cén. Nah, cang cén sing. Nah, kurang yo. Kurang, kurang cai cing cén. Ah. Kurang ci, yong cén. Ah. Kurang ci, cang cén. Ah, kéné san saling cén, mana? Bang aja kéto. Ini melengah ci. Apa tuh pada cén? Nah, ini penting. Nah, macam ci. Nah, apa tuh? Sastra muh tuh. Sastra. Ah. Cén dah apa? Encah. Adi tuh pojol kéto. Yang ruwet. Nah, encah, nih, encah apa dah? Kata encah. Encah. En. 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 En artinya nekes. Adi. Men yang cing orang en kan. Ah. En. En. Oh, en, nekes. Nekes. Ini, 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 nekes itu dimulai apa maksudnya? Ibu kiri suut. Oh, cing kan, bersana. Sana kiri suut tuh, nak. Kecuali tuh gini ngadane. Kecuali dadoh aja bareng kene suut. Wah, nanti masih dapat, dapat, dapat. Pangulung damu. Oh, tak en. Cah. Cah apa? Pesu. Es. Oh, cah ada pesu. Oh, makanya encah, cah, ning. Kan ning sing ada encah puak. Yang puak nut ada ane tuh. Sing ya kéto. Encah ning, makanya encah ning. Apa dong? Cah ning. Cah ning. Pianakane luwung Suputra. Ah. Jadi saya bungut ci kita. Bang Ade ci benehnya saya tepuk tangan. Iya, Bang Ade tawang ci beneh, mula beneh ci maca sastra tengah-tengah. Apa tawang ci sastra? Tawang baju umum dari Jero Mangku lu dini. Apa tawang ci? Nah, apa tawang ci? Pura Dalem ni. Oh, nang. Yang itu Pura Dalem melinggih ada madan di Pura Pusat, ni peseng itu. Nah. Ya, benar. Nyen. Ida Betara Laksmi. Ida Betara Sang Hyang Triodasa Saksi. Tuh, bawa be tawang di cang takon ci. Sing aji takoné. Iya. Aji apa ci nawang? Bangsa jam takon apa ci nawang? Déwa-déwa takon ci. Nah, ci apa? Nah, apa nawang cinta agama apa nawang ci? Nah. Ndiang. Betara Siwa aja aku dah menyama. Ini cuma soleh-soleh. Ida Betara Siwa tunggal. Cek, cek. Iya, iya, iya. Sastra tengah-tengah. Iya, iya. Iya, nurin, Cak. Iya, nurin, Cik. Ada yang lemat saja. Sing lemat kan lo, Mak. Terus kisiang, Cik. Cik, cara ngetong derem, Cik, ya. Ini, Cak. Nyet, nyet, semeton Betara Siwa. Wah, Cik, Bang, Cik. Ida Sang Hyang Siwa. Hah? Nah, tuh ada di Siwa Tatwa tuh. Ah, Siwa Tatwa tuh apa? Sai nak ningehang pesantian. Benar, nggih. Pangaran saja, santi ngaran damai. Damai. Saja kena damai. Benar. Ningehang pesantian. Nyén semetoné, ada papat. Nah, telu. Oh, telu, nyén. Tatkala pesantian itu masuara, itu naé mara. Benar, nggih, nggih. Oh, naé. Ah, nyén, telu semetoné Ida Betara Siwa. Tiga itu kan tri. Tri. Tri dasa aksara. Benar, tri dasa aksara né. Tri dasa aksara, tri dasa itu telung aksara né. Oh, apa pada jin selaé dah. Nyén. Semeton harus pragat né. Cekak, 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 dong. Semua di desa Calonarang. Adi ci syarat lagi pragat dia. Hidupé di gumi nak mula sing pragat. Sing. Ada tri rena utang. Cié telu di gumi, tri rena. Apa sih? Ci, iya, ci ngomong, besik sing pragat, ci. Ida Betara Siwa madué, oh, anu, semeton telu. Semeton telu. Ah. Semeton tri rena sing jawab, ci, né. Ida Sang Hyang Siwa paling alit. Ah, paling alit. Paling dhuwur, eh. Ané paling dhuwur. Nyén. Ida Sang Hyang Ismaya. Benar. Bé, nomor dua. Ida Sang Hyang Antaga. Nomor telu. Ida Sang Hyang Manikmaya to alias Sang Hyang Siwa. Macem-macem, Ci. Wéh, wéh, Ci, sekarang. Nih, ané madan tri rena. Satu. Satu. Tepuk tangan yang Ada takonan, ada takonan. Nah, ayo, siapa takonan, Ci, jadi? Ya. Ida Betara Siwa masemeton sareng telu. Nah. Nyén misan Ida Betara Siwa. Nah, tawang-tawang. Misan, kadén ci so resepsi, kadén ci. Berarti benci jelo, ci belajar sastra. Nawang, nawang. Nyén, awak. Misan Ida, eh. Hah? Sang Hyang Narada. Tapi bisa Sang Hyang Narada? Karena Ida Sang Hyang Narada ngwalek Sang Hyang Wismaya. Engké to. Kepastu dadi. Nah, né cang dot nawang kéné cerita. Nah, ini ceritané né pang tawang, cang. Ci karo jemak tas kresek. Iya, iya. Dari ci nyama cara udang, ci. Aja ngotong ngiring. Apa karena anu udang sih? Kasih ngelamun udang. Nih, nih, ngelamun. Sang Hyang Wismaya. Nih, cerita. Cerita ada harus. Ulian balik itu Sang Hyang Wismaya. Wismaya, kéngkén ceritané. Nah, Sang Hyang Wismaya dipastu oleh Ajin Ida Sang Hyang Tunggal. Dia cara udang, sih, dia cara udang, sih. Sing tadi emang oyo batis, eh. Dan terus yang kemo sing ditakmung dadéné yang terus. Ya mau sing ngerti jam apa. Oh, Belanda saja. Mana kena? Né kepastu dadéné. Sawiréh Ida ngangken-ngangken gunung ajeng. Wih, gunung? Gunung. Wih, enggak ada juga aja pantai di gunung. Masa ya? Nyamane sakana dhuwur gunung. To nak main ski to. Ski. Ski. Aku kan nak seket to. Berarti gunung aja, eh? Ajeng, oh. Oh. Ketelan gunungé. Ah. Abis gunungé ketelan, nu masisa kalih Ida nuntun Ida nyeni-nyeni, cebolah bodin Ida, eh. Cara bodi Semar. Itulah beliau, Wismaya alias Semar. Oh, gitu. Oh. Uling dija ragané? Uling dija? Uli dija, uli Peken Mereng, no, eh. Eh, nak kau ni cide, cide, ngaé, kan, gitu di sastra, kok. Weh, ada si Peken Mereng, ada gubuk. Peken Galian, mana tuh? Sekitar gelap sih. Cek aing ke Peken Galian, nawang ci masak. Apa? Masak. Nawang. Sing nawang ci. Apa nawang masak? Apa? Mana? Ramuan masak. Wajib. Apa? Apa nawang ci? Bahasa di kau nak bubuh masak, eh. Bubuh, nawang ci masak, bubuh. Di kuda. Iya. Nawang ci. 7.000. Iya, awak ci. Apa di? Iya, orang ci. Oh, kuping untuk apa? Ningehang. Tadi kita udah play kan ningehang. Mana ada namanya? namanya orang Siu-Siu orang ci. Lé, karena koné duang kali kan. Sing dong imau ngalih. Nah. Terus kedam ci gancang ni. Ci ngiring-ngiring. Oké, cek ci ngigal. Nah, ci koné ngigal, ci cang bo. Ombel bo ci jadi. Ombel. Ombel. Apa? Nah, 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 nah. Ring segogong Gurnita Sandi. Gamel aja, Bos. Tengil bungut sih, iya, gamel. Tengil, tengil. Jangan jago di pasir mencelak. Jang, jang, nih, jang, jang, sana, jang, sana, jang, sana. Atau raya. Nah, dapat joh, itu kan. Sana kita cara. Oh, sana sih bisa undi, bisa. Nak limited dados sing ngaé pabrikné. Kita aja jang mapak sana aja. Sing nané ngaé sana le begitu so dia ngaé langsung mati angkang. Wih, so dia tadi. Pang nih kan ada sandal sih. Isi limited, bro. Nah, nah, ngigal, ngigal. Eh, gamelan yang tahu ya kan angklung, angklung. Mamui. Oh, ingat kalau Panca Penawa. Iya, itu udah Panca Penawa tuh. Bin Panca Penawa, jén sing pragat benci. Eh, nah mula pejalan gitu. Ngilut nembong sih, Lé. Kena sih baca cara Widyadara ini kena sih. Eh, inilah kayak itu nih, ya, kesian. Di mana manusia beng kalih? Ilang ia di telen bumi. Kejar, Beci. Kita mau ke bangko, Beci. Dia masih salah Maria, ini Beci dulu. Ya, masih. Nah, ya, masih, ya. Nah. Ing kukutnya. Tapi kalau kukutnya, gawat, Beci. Iya, kukutnya apa semut lah, dah, anu, tuh. Ayo, anak lengis gas. Bangké. Mati semut. Berarti ci mati dah. Semut deh. Sing mati. Tidak awak. Awak. Iya, Mas Lio ada awak ke mati. Bumi punya. Ini karena badan di Kediri. Raja. Oh. Orang. Mani, main, main, jeng, kepatak aja. Jeng, ban tanah lagi tuh. Jeng, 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 kerawang tuh. Kesiap-kesiap, Bayu. Gumi kerupuk. Aduh, nih. Pang sing ulian raga, kasep bungkul raga macanda. Nah. Benyah gumi Kediri, ya. Mau berayo liu gelem. Hau. Né pang tawang Cina pang sing kanti jam 4 né nak nginep liu gelem. Yén pang sing kéto, iraga wak banyak nik-nik. Lan, kengén pantes tangkil. Tangkilan dané Gusti Patih. Tuh, tuh, Bayu. Nah, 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 nah. Tangkilan dané Gusti Patih. Sangsari. Wah. Ini aja kita macanda. Tangkilan. Dulu, dulu, Pak. Sangsari. Gerak. Gerak. Jalan. Diam. Ada mojok. Cara ngigel bojog di dorong deh. Tangkilan deh. Pak, Pak, Pak.